Hallo, haut rem eisen neien, also neien, eise Paldean Fates Opening. Haut ass d'Meowth Garada X Premium Collection drun. Relativ grouss Këscht schon, knapp passt, passt knapps op d'Bild, voilà, dat wollt ech soen. Mir gesinn iech e bëssen esou en Abléck. Liese mer mol hannen, wat et méi genau ze soe gëtt. Hei mäi ganzen Text, deen ech net liesen. 3 Promokaarten, déi mer jo och schon op der anerer Säit gesinn hunn. Ech weisen den Ecker kuerz. Hei déi 3 ähm, Sprigatito, Floragato an Meowscarada. Ech weess déi däitsch Nimm grad guer net méi. Felori, Feliospa an Feli... Ja, ech weess et net méi. An dann och eng Ecker als grouss Kaart, by the way. Do och eng Ecker puer Booster, mä dat kënnt lo nach. Jo, eng Oversize-Kaart halt, hu mer grad gesinn. 8 Booster. Ah jo, ETB war 9, 8, okay. Eng, äh, also een Free Card Protector, ee magnéitesch, mat enger Basis souguer. Dat hat een, meng ech, an anere Sets net gehat. Heescht, schonn eppes Neies, Cooles. An eng Codekaart halt natierlech. Heescht, sou, kucke mer mol, fir dat hei iergendwéi auszepacken. Also, et nach machbar sinn. Mee. Ech kann mat Pech hat e bësse schwéier ass. Okay, ech probieren hei op der Säit op ze machen. So, et klappt kind of. Okay, ich fang's duerch. Warte, immer mal einen Teil. So, okay, alles gut. Zack. Oh, ich bin jetzt rausgefallen. Upsala. Okay, egal. Place. Okay, tut mir leid, wie hochgefallen ass, ist egal. Okay, dat heite Stéck, ähm, keine Ahnung. Geht op. So. Nochmal hei eis cool hei Promokart, respektiv 4 indirekt mat der Oversize. Okay, so. Normalerweise ginn déi dach vun der anerer Säit opgemaach, right? Hei ass och Haut. So. Ein. Ah, ech hu ganz vergiss ze soen, haut sinn ech net eleng, mee et ass rëm mäi Brudder dobäi, Noah. Ja, moien. So. Okay, wart, hold on, ech muss mat der richteger äh, Entwicklung ufänken. Also, ech muss mat der Basis ufänken. Ähm, so, well eleng scho fir déi rauszehuelen ass bëssen tough. Hei hu mer eisen Pelori Shine. Nee, mee den ass jo mol net shiny. Ze Stären dobäi, mee den ass awer. Oder? Boff, wéi och ëmmer. Shiny. War anscheinend schon. Mee ech mir keen Ënnerscheed par rapport zum normalen. Ech weess net, ob d'Stäre eppes auszun, mee déi gesinn awer normal aus. Well de Phelios war anscheinend shiny. Ech weess och net. Dann hu mer enker hei. Okay, warte, dann déi letzt. So, dat do kann dann och fort. Mäi Brudder mécht dat fir mech. Hei dann Meowscarada. Ähm, Axt. Ech weess net, ech mengen gëtt fir Decks net benotzt leider. Mee jo. Cool Karten awer. Also ech hunn den. Nee, dat ass gutt Noah. Hei enker de Code. Zack. So. Déi Kaart fillt sech anescht u wéi aner Code-Kaarten. Hei hu mer dann d'Oversize-Kaart. Fir einfach mal draussen. Voilà. So. Oversize Album hunn ech leider net. Muss e kucke wat e mécht. Ah ja. Dann hei nach eppes Plastik ran. An dann hu mer hei eis. So, eis 8 Booster dës Kéier. An, bevir mer d'Booster opmachen, hu mer hei nach eise coole Stand. Dat ass och, dat ass relativ schwéier, dat ass halt och magnéitesch. Dat mécht relativ vill Gewiicht aus, fannen ech. Hei nach méi Plastik. So, ey, pass op. An dann hu mer eisen méi Plastik, bitte sehr. An hei nach Plastik. Ah, gëtt jo cool fir ze entsuergen. Naja, anyways. Ähm, dann hu mer hei eisen Magnetic Card Holder. An am Fong kann man hei fest drei Karte géife erasetzen. Kommt enker fort. Dann hu mer déi 3. So. Äh, ech muss nëmmen hei kuerz rausfannen, wéi dat geet. Geet och handgemaach, ne? Da wart, ech muss mir dat hei kuerz ukucken. Ah, okay. Ah, okay, okay, dat ergëtt Sënn. Déi hei sinn einfach d'Magnéiter. Ja, dat ass scho cool. Ech weess net, ob ech déi benotze géif. Wéi mécht déi Kaarten dann? Ah, okay, kannst du ganz gutt wann ech richteg hunn. Dann hues du zack, zack, zack. Okay, wart, ech krut elo en Dréch zou. Hallo, hunn ech dat elo verkéiert gemaach? Okay, ech si grad e bëssen iwwerfrot, muss ech leider zou. Ah, okay, nee, hold on, ech verstinn. Heescht, hei muss de déi 3 ramaachen. Oh, da ass déi eng Kaart nach e bësse verrutscht. Okay, bon, Fakt ass, déi sécher e bëssen eng Maart fir ranzekréien. Ah. Technical difficulties. Oh nein. Hold on. So, so, so. Hei. Déi 3 Stipp erof. Bam. So, lo awer. Voilà. Gesäit awer, jo, gesäit cool aus. Bëssen weirde System. Ech weess net, ob ech mech einfach domm ustelle. Wahrscheinlech jo. Halt gesäit den Kaart awer och net ganz. Muss wierklech genau richteg leeën, well hei ass zum Beispill elo e bësse rëm. Da kanns du, ja, wéi och ëmmer. Kinns och Reegel zwar net ustellen esou. Ja, mol kucken, wat ech elo maachen. Dann haben wir hei eis 8 Booster. An ja, boah, ech fänken un. Mol kucken. Ich, dat hei ass insgesamt bësse méi kleng mat der ETB. Ech weess net, wéi et präislech lo ass. Mee ja, mol kucken, wat et hei erëm sou gëtt fir eis. Gutt. Zack. Fort. Trick. So. Also, Kampf, Gesteinsenergie, wéi och ëmmer, FM. An dann vergiess Kimek, Kimeko, wéi och ëmmer. Nebulak, Alien Student, scho rëm. Clive. Glutaxo. Oh, oh, ne Lunch gespoilert. Nein! Crisis Punch. Ah, déi Attack kann nëmme wann de Géigner eng Präiskaart huet. Free 280 Damage, naja, awer e bëssen inconsistent. Dann hei Tinkatuff Shiny. Nice. Mike perséinlech spillt sou en Deck lo mat Tinkatuff an sou. Ech mol kucken, ob hien sou eppes interesséiere géif oder de Ben. So. Reverse Natu. Holo Armarouge, weess leider den normalen Numm net méi op Däitsch. An dat war et och schonn. Jo, also ok, hei hat mer einfach nëmmen den Shiny. Jo, an dat war et och scho rëm. So, nächste Booster fir Noah. So, erëm opkréien dat Ganzt. So. Mhm. So, ah, warte, schon vergessen, den Code zu weisen. So. Und dann hi. Hi. Si. Drinnen. Nee, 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 schon, schon gemacht, drinnen. Okay. Und Lichtenergie. Zurokex. Ähm, Gimmighoul, ich wüsste den deutschen Namen, das ist egal. Magmach. Nemona. Donphan. Electric Generator gëtt och mengt ech fir puer Decks benotzt. Mir hunn speziell nëmmen déi éischt Kéier hei gesinn. Weider. Grapploct. Ey, pass op, man net, weis net ze vill. FM Reverser erëm. Ooh, Reverse Dedenne, okay. Ah, vläicht, ja. Holo Heat Rotom. War et dat schonn? Ech weess et net. Ja. Schued. Okay, dat war wohl näischt leider. Ech hu gemengt, kënnt eng Rainbow. Eng Rainbow? Nee, Rainbow ja. gern net mal net méi. Wéi? Rainbow-Karten gern net méi, ne. Wieso hunn ech dann zwee? Dat ass nach van ale Sets. Wahrscheinlech. Deckschaf. Nee, ech han déi net sou gär. Also, keng Ahnung, so, okay. Hei de Code. Code. So. Psychoenergie. Magmar. Nemona. Glumanda. Rare Candy, och gutt fir Decks. Zurukax seng Entwicklung. Electric Generator. Och rëm okay. Äh, Fle ech weess net méi. Reverse Nebulak. Reverse Maractus. Holo äh, ech weess net méi. Oh nein. Ah, dat war et schon. Leider erëm nix Spezielles dobäi. Oh, dat ass okay. Mer hunn jo nach. Morgen 6 Booster. Nee, 5. Oh, oh. Mhm. Und das schon drei gemacht. Ich glaube, kommen wir gleich bei Teilchen. Wenn es denn aufgemacht hat. Codes. Hey. Jo, Unlichtenergie. Erëm deen, Schiff. Trassler. Magmar. Ech den Numm net méi Fido, wéi och ëmmer. Hu mir och schonn opgemaach. Dachsburn, seng Entwécklung direkt. Gengar. Holo, ass et Holo? Nee, dat ass normal. Okay, never mind. Electric Generator, scho rëm. Kréien e mega vill. Hat mer vill méi geginn. Oh, a Kripuk Shiny. Deen hat mengt ech och eng witzeg Ability. Wat war dat nach méi? Ah jo, Basis Vieh-Pokémon hat keng Abilities. Ass e relativ gudde Counter. Gëtt leider net sou vill gespillt, mä puer Decks fir ofzefucken awer schonn. Ah, ech kucke fir dech weider. Reverse Glumanda, Holo Arma Rouge an dat war et mengt ech erëm, jo. Ah, mä de Kripuk, deen ass ok, dat ass akzeptabel. Ja, mir ass bëssen. Gesäit och interessant aus a shiny. A per Decks schon, jo. Ass e relativ gudde Counter géint Basis wéi Pokémon halt. Fir Leit déi vill op Abilities relyen ass dat eng déidlech Kaart. Gëtt awer mengen ech net méi ultra vill gespillt leider. Vue que dat halt net ëmmer garantéiert ass dat lo wéi benotzt ginn, well wéi stierwe jo ëmmer méi aus logescherweis, vue que dat man halt lo Echsen tot. So. Pflanzenenergie, Tentagra, äh, wéi ist noch méi? Phanpy, Dedenne, oh, kleng Spoiler. Glutaxo, ich hab Linke gesinn. Grapploct, Oinkoloin, Reverse Trasla, oh, oh ne, Reverse Glumanda. Holo Hydrotom an dat war et schon. Oh Mann ey. Okay, dat ah, boring. Ich hoffen kënnt nach irgendeppes. Okay, nach 3 Booster lo mat dem heiten dobäi gezielt. Ass op lo näischt Guddes kommen, ne? Ne, leider net. Nëmmen eng Shiny mengen ech. Nee, zwee Shiny, ech weess net. Ne, ne. Codes. Codes. Eng Kaart mat Flip. So, hei. Und Lichtenergie. Äh, Pantimimi. Maschif. Gimmighoul. Lechonk. Jo, erëm ee Gengar. Glutaxo och erëm. Rasav hu mer dann eng Kéier. Chimecho Reverse, okay. Vläicht kënnt gläich hoffentlech eppes Brauchbares. Reverse Maschif, Wanderlo, oder? Nee. Erëm den Hydrotom fir déi fofzte Kéier. Oh mäi Gott, Hydrotom, dee kritt e wierklech ultra vill an de Geschmack. Ech weess net, ob ech einfach Pech hunn. Ah, vläicht lo. Also, et si jo nach zwee Booster, jo. Quatsch, ech stelle meng Kaarten hei all e bësse riicht, déi mer e bëssen scho gezunn hunn. Jo, mir hoffen einfach. So. Lo hu mer zwee Shiny oder eng Shiny? Meng vun der Zwee war net sicher. So. Codes. Okay, so. So, Stohlenergie. Tansa. Ähm, Kamau, nee, net Kam, ja, dach Kamaut. Kamau, voilà. Natu, Paldean Students. Iono, och rëm gutt spillbar. Camerupt. Zorokax seng Entwicklung. Rossaf. Reverse. Oh, wat nach hei? Owei Reverse an Gardevoir X rëm. Hat mer schon, ja, hat schon gezünnt. Ja, die hast Okay, nice, aber schon eng flott Kaart. So. Zwee Schwarzstäre. Okay, da kënnt lo de letzte Booster. Den ass da fir Noah, ja. Nein, ass gutt. So. Oh mäi Gott. Hei de Code rëm. Okay, so. Keng Störung. Ähm, Kartentrick, Necker. ah, an letzte Booster fir dech. So. Ja. Sicher kann etwas Gutes. Mal hoffen, weil bis lo na, näischt Spezielles dabei wirklich. Ja, also Pflanzenenergie, Kimeko, Nebulok, normal. Paldean Students. Frido. Weider. Heescht dee Fleekneu? Ech war mir, ech weess net. Oder wat déi Fernentwécklung? Oh, egal, weider. Artisan, okay, och rëm cool fir Decks halt. Deckbuilding Kirlia, ja. Oh. Shiny. Okay, Shiny Varoom. Déi hat mer virdrun, déi Mensen. Ja. Schon nach Shiny. Nee, déi hat mer nach net gezéien, mengen ech. Okay, machen wir einfach mal weiter. Vielleicht noch irgendeppes Reverse Lanturn. An Holo Professors Research sprengt dat wor et schon ja okay. Ja also déi eng déi ass okay ja kann ee mol maachen. Ech mengen 3 Shiny oder 2 Shiny. Gutt okay dat wor awer wor akzeptabel. Okay dann erëm Merci fir d'Nokucken an da gesi mer eis eng aner Kéier.